Bolita, ¿vas dicime los pueblos d'esta redolada d'Ambás? ¿Eh? Dichos como siempre se dixeron en Salcéu. Pero de Surriba ya d'esos otros. Todos los pueblos de la contorna. Primero Ambás. Venga. Cubia. Las Curuxas, Surribas, Robleu, Robleu, Santa María, Villandás, Restiello, Villizoi, Vigaña, Villizoi, ya lo dixi. Ya lo dixiste. Ahora pa esti llau d'eicá. Esti llau d'eicá. Santianes, Llamas, Teixéu, San Miguel, Villaldín, Mumalu, Villamarín, Villamarín, Noceda, Las Villas, Tulinas, Bárzana. ¿Ya cómo-y llaman aquel pueblu que yá nun tien xente p'allá de Santianes? Ui, a verdá. Pos nun m'acuerdo d'esi, sí, aunque son tres casas. Ahí nun había unu que llamaban el Monxo? Sí, pero Campiello, ¿no? Campiello. ¿Ya Campiello? Sí, debe ser. Ya después, ¿cómo llaman la casa o tal molín en Cubia? Miruxéu. Miruxéu. ¿Y a los barrios de Cubia? Las Casas d'Abaxo. Las Casas d'Abaxo, Cubia. ¿Au s'agarra la carretera p'Ambás? San Pedro. No, pero digo yo, au s'agarra la carretera p'Ambás. La Peña. La Peña. ¿Y a la otra que hai subiendo p'Ambás? Reboria. Reboria. ¿Y a los barrios d'Ambás? Ladriu, y a la Pumariega, y al Valle. ¿Y a la casa que era d'Ambás, que taba allá arriba? El Tabazo. El Tabazo. Estos son los pueblos dichos como siempre los diximos aquí. Sí, ho. ¿Eh? Sí, señor.